jotono lamsogo iko finally ang tini sokpaika I thayo ke o area belai no nai thok iko yang area mo biang than ang buchai malia ayang kamalgat rong na ke iko yang mokha ko tongo main road agartala khanoni lama yang iko nai thok omo iko Bangai hotel and restaurant mungkin norok Simon bai khana Bangai hotel and restaurant sabni truk norok no phunuknai ang tini oro ang bo phaika chana bagai no bisingo truk hablai kana iko yang bisingo kisah light keri pogutni karen keri iko na thok iko yang hotel and restaurant ni owner iko bisingo iko sok phaika chini mai klai ko chung mai chan bagi phayu ko chini mai tam chong chak hơi một sờ đen gudok teh salad na cái này cái ná tam chúng nó tam có cari nó tini Bangai owner calai cái nào ok mày cha bách ha tabuk iko finally iko tini belai kena mai wit thoka nini belai kena hambai ini madam no ke tag bai ang madam malai meni 3 times saman malai ke hai pono isa halo borok ka hambagai daktina chung sini mane kedeng ma jolai ma feeling ta feeling mana belai kena hambai madam no sini cikon sini yo bang hotel hambagai madam ni je contribution chamani abuni 50% totally chini kari rong boro soginai because mo ani nahar umon bang yang kumani but belekhen tap tangai male pura kaise borono jor chobana phana kai nang bokhabai jodi chome akai abo mane chomani kono mane kri abo yang meaning kri satung phana thon wadi phana thon chajogi tongo norabo phaidi madam ni obidinu tongkai jeng totally boro je tonan staff rok boro bebak no humble te boro ang la chubai tongo as a senior teacher sa kri no chon thank you ke norok khanawi mang khana belai kono thansa ni kok khana kai no belai kono bukha ui ngu hai da ke bon ang balok kha chongmani phainya hanai finally tini ani chelasa okra norok nugui mang khana saching mai chamani thayo bo traditional chamung thai rogo talang thani nei sawi no jeng tini jora phiogai ma phaika hingke ang mo belai kono hamja khani ni ko phaiye hingke tri ang norong phunai khatarni najara iko Bangai hotel and restaurant hingke sarik momo tongo na sarik hingke fast food manai je kono fast food ni item Chinese item manai tei dipor jora hingke hotel mai mui jara chanam sungnai rok norok oro phaiye lembu chora area amona hingke traditional mui without masala belai no mane chawi ang belai kono hamjak suka kubi no do belai kono hamjak suka ke nini busik kha chai khana rang the bill ekdom komse all item azagoni local chicken local gotongo pork gotongo tai nini teka sita ka fish ang chai khana ro no ala sana se do ang nai komnar go all item sana te chin ro only
per head kelayo 330 350 belai kono kelai tam man khang norong no sai khana ro na first plate yo tam ro he gudok mo sedeng salad te muk sa tawo chak khơi ke ulo telek dal tongo ya lo khai katla fish chak ha cheng local chakha local tam gamo tok local tok te pork abo bo traditional without masala belai kono kalai 350 belai kono kalai belai kono kalai bian thanan bab lo ke ঠিক আছে নন belai kono hambai norok khana oi man khana norok no phaidi enjoy khai phaidi family bai tu phaidi busa butui jati gusti je norok tup nam sung phaidi oro enjoy khai phaidi jo to no hambai thansa kai tong lai nyai chung heda hambai ke finally ko bangai hotel and restaurant chabai chongi ko thanglai sinai tabukhe thanglai sinai kolom suka karen bukuri bedlock lembu chora gana uno biniamo bazar gana hingke jeng belai keno enjoy khaika jamung traditional jamung Tiprasa traditional jamung tabuk iko satung phano mane masala krim mui chamani mane clean hai ma tong ta ke healthy delicious balai kan tasty bong kha nge jeng tabuk thang chinai no ko truk no rok no lúc này mang pli iko bahai nang jaka ani tini ni blog no comment khanya tapok di ka teruk thanglai tongo jotono hambai jotono nai tongma bagai belai khano hambai ke i jorao ang sanam sungo jara ketal ani video nai tong nai rok no norok ani channel no subscribe khaidi like comment and share khaidi hingke bell bottom sinna tapok di jahate ang jekunu video upload khaike no nong ro sakang soganya bagai jotono hambai ke abon pore oro ongkhoroi kisasa green tea iko green tea chana nakha Sinai tabuk iko kaisa chapata bill sanamani belai late kha ani kisa sanama base borok bill tiklai me yang tongu abonita oje chapata kaisa aro no late tongu enggak engko da test dang kha ke jeng tau thanglai sinai oh surya noro Selasa kusu ni bagai momu telangan ni bodu kana telangai bodu kana telang khechano adido dustbin bang mani hai khiglai jak oh mayu angke abo hai rok nu khangke belai kana sakke tayu ikon hade town bising se amo haike se amo Don Bosco area kaja mas saja mana problem college hingke momu telangna hamani telang malia telasa kusun bagai town no momu sarik only sarik jorasimi momu phallaifu hingke koloma joraba hingke jeng thangte rani bazar tui khlai jeng NIT tui khlai chini kamio thanglaika chini aro kamio hook soklai tongo mane samung tangnai borok tanglai tongo hingke bonbagi no
fungni simino ani logisong aboni tui phun bai kok salaika sarik dige ang phaya no hnai ingke jung thanglai tungo omo naranpara kami ayang tui ke lama khlaiye jung thangai ikomono chini oro bagan ta huk hingke ang obidiun bising tui sanam sungo 30 bosor ni sekang tomungno ani logisong tabuk khachima haike jodi a jorani pru khachika hangke tabuk ani busarok phatar hawo buini seleng khatiui samung tangna nang lakhamu ani logisong tomungno a jora bo jodi wan sugui samung khlaika hangke ta o ha bini omthai kalaijak ha orono asayu bo hangke a jorani simi bo jodi khariui bobishot ni bagai thinang ni bagai wan suka hangke tini an busarok phatar hawo buini hawo seleng khatiui sak bohok ni bagai borok adina nanglakhamu hingke ro mungsase kun ekta মানে kaham khai kai akoi tabuk khai oro an busarok plan khai a rangbai no je bufang wafang ni je rangbai no oro plan khai kaisa guest house hai ke sanam mangkhamu haya diba nge tabuk khai naidi tabuk burani jora burin jora o se khati laina nango nge i jora o chung actually rest tongna nangmani only rest tai beraina ni yang nge i khatar hawo berai di tei enjoy khedi life no haya diba na mota mo norok bahai nang berani kok abon bai no tomung norok mo chai bagan yang ketal nukhung khanai rok norok khachidi chung hai tang di yang chai bagan ulo norok ni chrai rok posto maya tei khe nge joto no hambai nai tong na bagai